nami kolejna prezentacja, w której Sebastian opowie nam o Augmented Reality, How Does It Work? Sebastian mówi o sobie tak. iOS developer, konsultant 7N, obecnie pomaga firmie Stepstone rozwijać ich produkt. Interesuje się technologią AR i VR oraz lubi gry wideo. Po godzinach uczy się SwiftUI. Przywitajmy gorąco Sebastiana. Scena jest twoja. Raz. Hej, mam nadzieję, że już wszyscy wygodnie siedzicie. Kto chciał, to otrzymał darmowe piwo. Ja nazywam się Sebastian Kotarski i dzisiaj chciałbym Was zabrać na krótką podróż do rozszerzonej rzeczywistości. Na początek kilka słów o mnie. Jestem konsultantem w 7N. Obecnie wspieram w rozwoju aplikacji iOS w Stepstone Services. To jest taki jobboard popularny w Niemczech i w UK. Tak jak to już było zapowiedziane, po godzinach gram w gry wideo, uczę się SwiftUI'a i jestem też fanem AR-a i VR-a. Okej, plan prezentacji przejdziemy szybko, bo wiem, że nie każdy to lubi. Na początku wyjaśnimy sobie definicję, czym w ogóle jest rozszerzona rzeczywistość. Następnie przejdziemy przez podstawy. Na pewno większość z Was pamięta rok 2016, kiedy był wybuch popularności Pokémon Go. Tym bardziej rozszerzona rzeczywistość pewnie większości z Was jest znana. No, jesteśmy na spotkaniu Let's Swiftowym, w związku z czym też musimy jakąś tutaj bibliotekę od Apple pokazać. W tym przypadku będzie to ARKit. Na koniec pokażę przykładową aplikację, którą zrobiłem w ramach takiego dema technologicznego i będzie, że tak powiem, deser, gdzie opowiem, znaczy po prostu przejdziemy do Xcode'a i tam pokażę dokładnie kod. Okej, definicji jest wiele, aczkolwiek mi osobiście najbardziej ta się podoba. Najbardziej do mnie tak przemawia to, że mamy wyróżnione to, co jest rzeczywiste, w tym przypadku środowisko, i to, co jest wygenerowane, w tym przypadku informacje percepcyjne. Okay. No ale nie mogło zabraknąć slajdu pod zasięgi, czyli skorzystania z popularnego, ogromnego transformera, czyli głębokiej konwolucyjnej sieci neuronowej z mechanizmem uwagi wyuczonym na całym internecie. Poprosiłem, żeby gdzieś tam w jakichś takich prostych terminach wytłumaczył, co to jest rozszerzona rzeczywistość. I myślę, że obie te definicje, które przedstawiłem i tutaj jakby od ChatGPT i to, co było poprzednio, łączy jedna podstawowa sprawa. Mamy świat rzeczywisty i wirtualny. Tak mówiąc już po polsku, rozszerzona rzeczywistość to nakładanie wygenerowanych elementów na rzeczywiste obiekty. Dobrze. Wiemy już, czym jest rzeczywista augmented reality. No, powiedzmy, że chcemy zrobić aplikację, no ale musimy wiedzieć, co się da zrobić, a czego się nie da zrobić. I mamy coś takiego jak 6 stopni swobody. To jest pojęcie nie tylko znane w AR-ze, również w VR-ze. Aby jak najlepiej współpracować z rzeczywistymi obiektami, te wygenerowane muszą mieć dokładnie te same możliwości. I 6 stopni swobody podzielimy na dwie grupy. Dzielimy na dwie grupy: rotację i translację, bądź transformację, przesunięcia. Tak, rotację i transformację. I co ciekawe, istnieją też 3 stopnie swobody. I różnica, najprościej będzie sobie to wyobrazić, kiedy wam ja to pokażę. W 3 stopniach swobody mógłbym spojrzeć w lewo, w prawo, góra, dół i na boki. A w 6 stopniach swobody, powiedzmy, że miałbym jeszcze tutaj założone takie gogle VR-owe, mógłbym się przesunąć w lewo, zajrzeć na przykład pod wirtualne biurko, cofnąć się do tyłu, żeby bardziej was widzieć. No więc jakby daje to nam więcej możliwości. To nie jestem ja jak coś. Okej, i właśnie w VR-ze te 6 stopni swobody jest wykorzystywane.
Okej. Niestety, no, tak jak w każdej dziedzinie, tak i w AR-ze mamy podtypy różnego rodzaju. W AR-ze wyróżniamy 3. Pierwszy, najprostszy do urządzenia jest oparty na rozpoznawaniu specjalnych zdefiniowanych wcześniej piktogramów, czyli marker-based. No, zasada jest prosta. Urządzenie jest wyuczone wcześniej rozpoznawania specyficznych obrazów i może powiem taką ciekawostkę. W 2011 roku Sony wydało taką konsolę PlayStation Vita. Sama konsola nie cieszyła się jakimś tam dużym sukcesem, jak jej poprzednik, aczkolwiek miała ciekawą właśnie rzecz odnośnie tego, że miała tylny aparat i do zestawu dorzucano kilka właśnie takich piktogramów i one umieszczone na podłodze. Można było na przykład mieć wirtualne boisko w pokoju albo jakiś basen i skakać jakimiś ludzikami do takiego basenu. No tak, ale umówmy się, no, przygotowywanie dla każdego użytkownika, nie wiem, żeby sobie wydrukował, czy jakby wysyłać mu takie piktogramy, no jest to trochę uciążliwe. W związku z czym obecnie najczęściej wykorzystywanym modelem jest markerless based, gdzie urządzenie musi samo rozeznać się wokół użytkownika i w ten sposób po prostu działać w terenie. No, na przykład aplikacja typu IKEA, gdzie gdzieś tam mamy nasze wirtualne meble tak w pomieszczeniu i sobie to możemy przez telefon obserwować. Ostatni trend to location based, czyli de facto połączenie modelu poprzedniego, czyli markerless based i współrzędnych geograficznych. Zasada jest prosta. Urządzenie wie, gdzie się znajduje i wykorzystuje model drugi, rozpoznając płaszczyznę horyzontalną bądź wertykalną. Technologicznie iPhony Pro od 12 wzwyż i iPady Pro do 2020 roku mają takie czujniki LiDAR. One służą do pomiaru głębi w obrazie. Działa to mniej więcej tak w skrócie, że jakby jest wysyłana wiązka światła, tak, ten foton wraca z jakąś prędkością, w związku z czym możemy w miarę precyzyjnie określić model 3D dany, jakby ten obraz, który dociera do urządzenia. Co ciekawe, Kinect w wersji drugiej od Microsoftu też korzystał, właśnie był wyposażony w takie czujniki LiDAR i no, to urządzenie dzisiaj już nie jest wspierane i produkowane, aczkolwiek zyskało dużą popularność w środowisku akademickim. Mnóstwo datasetów, przede wszystkim do rozpoznawania języków migowych, to właśnie przy pomocy Kinecta. Oficjalnie Apple wspiera taki model AR-a z wykorzystaniem współrzędnych geograficznych, aczkolwiek jest ograniczone do kilku miast, głównie w USA. Działa to też chyba w Londynie. No, ogólnie jest tam chyba 20 parę, może teraz troszeczkę więcej tych regionów. Nie działa to globalnie. Aczkolwiek testowałem ARKita z Core Location i są, słuchajcie, biblioteki na GitHubie dostępne, gdzie działa to globalnie. Także można sobie z tym poradzić. Okej, więc tak, wiemy już, czym jest rozszerzona rzeczywistość, wiemy, jak to mniej więcej działa, więc znamy możliwości, no to przechodzimy do ARKita. AR Scene View to jest, przedstawiłem tutaj takie według mnie najważniejsze klasy, z których korzystam i w demie i myślę, że jak będziecie chcieli też lokalnie przetestować to lub coś samemu napisać, to myślę, że też tam spotkacie się z częścią z nich. AR Scene View, subklasa Scene View służy do renderowania SceneKita, modeli 3D w AR-ze. Jest oczywiście AR View, aczkolwiek tam już polegamy na Anchor Entity, na zupełnie jakby powiązane bardziej z Reality Kitem rzeczami, a AR Scene View daje nam to, że możemy wsadzić nody. Jak ktoś może z SceneKita korzystał, to właśnie tam jakby każdy element, który jest na scenie, jest nodem, ma swoje dzieci, ma swojego rodzica i tutaj właśnie takiego noda można też wsadzić do takiego doświadczenia AR-owego. No, jest więcej przykładów w sieci, więc to już tutaj jakby ułatwia pracę. AR Anchor, czyli taka kotwica. Pamiętacie jeszcze 6 stopni swobody? No to właśnie każdy obiekt, który umieszczamy w naszym świecie AR-owym, musi mieć swoje współrzędne w świecie wirtualnym. AR Session. Tutaj no, musimy wystartować sesję, żeby w ogóle mieć doświadczenie AR-owe. I
Przez sesję przechodzi każda klatka, więc możemy sobie tam aktualizować nasze anchory, usuwać i tak dalej. I ostatnia klasa, AR Configuration. Przyznam szczerze, że na początku bagatelizowałem tę klasę. Apple tam zaleca, żeby to było AR World Tracking Configuration, po prostu domyślny i się tym nie przejmujemy. Zacząłem bardziej czytać na ten temat, kiedy zacząłem testować aplikację, bo nie za dobrze to działało. O tym jeszcze powiem, jak będę pokazywać kod źródłowy. OK, i teraz tak. Mamy tutaj taką moją demo aplikację. Taki pomocnik kuchenny, kiedy mamy kilka potraw w kuchni, jakiś jeszcze toster i jakieś różne inne urządzenia, które chodzą. Zasada jest prosta, w momencie tapnięcia na, w tym przypadku jakiś garnek, pojawia się taki timer, który no tam odlicza, ile to się już tam obrabia termicznie. Po tapnięciu w taki timer on też potrafi zniknąć. Dobra, i teraz tak, tu jest slajd właśnie, jeśli ktoś chciałby z GitHuba sobie sklonować i lokalnie potestować to. Ten slajd jeszcze będzie także, bo teraz przejdziemy do Xcode'a i ten link jeszcze będzie dostępny później na koniec prezentacji. Dobra. OK. Aplikacja jest napisana w SwiftUI, aczkolwiek ARKit póki co no nie wspiera tego, więc musimy posługiwać się UI View Representable. Kitchen Timer to jest nasza logika biznesowa, to tutaj za dużo nie ma co mówić. Przechowuje nasze elementy, które gdzieś tam dodaliśmy do naszego tego doświadczenia AR-owego. Dodajemy ten timer, usuwamy. No tutaj jakby nie ma żadnej jakiejś skomplikowanej logiki. SceneView, to tak jak wspomniałem, ja wykorzystam AR SceneView, mam jakieś doświadczenie w SceneKicie, więc to też było dla mnie łatwiejsze, a no, zrobiłem subclassę, żeby jakieś tam metody pomocnicze sobie powrzucać. I teraz mam kilka miejsc, które chciałbym wam przede wszystkim pokazać. Pierwsza sprawa to jest ad coaching. Nasze urządzenie, kiedy odpalimy sesję AR-ową, musi się skalibrować. Musi po prostu rozpoznać mniej więcej oświetlenie, określić płaszczyznę i wyznaczyć feature pointy. Feature pointy to są takie punkty, które wyznacza algorytm w ARKicie, polegający na tym, że umieszcza na przykład na tym laptopie byłoby kilka takich kropeczek, na tym biurku też było kilka kropeczek tutaj na tej butelce, więc feature pointy można powiedzieć, że to są takie próba odnalezienia przez urządzenie, co się dzieje wokół użytkownika. Więc tak, przejdźmy, czym jest w ogóle ten coaching. Dobra. Ja na początku, jak napisałem aplikację, nie używałem żadnego coachingu, czyli po prostu odpalam sesję i chcę, żeby to działało, ale z jakiegoś powodu nie działało albo działało po jakimś czasie. No i właśnie jest taka, bardzo zalecam tutaj korzystanie, bo jest to jakby oficjalna ścieżka od Apple, żeby używać takiego czegoś jak AR Coaching Overview. To pozwala nam na zakrycie chwilowo przyciemnienie naszej apki i wyświetlenie w pełni natywnego, zlokalizowanego instruktażu, że tam może kojarzycie, większość aplikacji właśnie coś takiego wykorzystuje, że tam obróć teraz telefonem troszeczkę, rozejrzyj się i on zniknie w momencie, kiedy już urządzenie uzna, że jest OK. Dobrze, więc tak, ad coaching. Tak, i tutaj też ciekawa sprawa, jak ktoś będzie chciał testować i będzie szukał możliwości różnych flag, jakie można włączyć w debug options, to tutaj polecam, szczególnie właśnie show feature points. Ja jeszcze później na slajdzie pokażę wam, jak to właśnie wygląda w takim trybie debugowania. I tak, configuration. AR World Tracking Configuration to jest taka, jak właśnie przedstawiłem w demo, czyli mamy kamerkę i po prostu umieszczamy jakieś różne obiekty przed obiektywem, że tak powiem. Mamy też AR Face Tracking, czyli do rozpoznawania twarzy. Jest też do Body Detection i właśnie Geolocation. Więc i tutaj właśnie to, co wspomniałem, że na początku bagatelizowałem, no wiadomo, blat w kuchni jest płaski,
horyzontalny. I ten plane detection nie zawsze działał w momencie, kiedy dopiero powiedziałem, żeby ten configuration tylko się opierał właśnie na płaskim, to w miarę nawet przy słabym oświetleniu to lepiej działało. Konfigurację przekazujemy do sesji, startuje nasze doświadczenie AR-owe. No i teraz jeśli tapnęliśmy tam na tej naszej scenie, to pierwsze co tutaj przechodzimy, to będzie usuwanie, ale to na razie nie będziemy się tym przejmować. Bardziej chciałbym wam pokazać dodawanie nowych timerów. I mamy to tutaj, tak. Więc do iOS-a 15 było to troszeczkę inaczej działało. To znaczy to, co ja chcę zrobić, to jest w momencie, kiedy tapnę, ja bym chciał, żeby najbliższy feature point, który gdzieś tam jest w tym miejscu, w przybliżeniu, bo to jakby nie jest 1 piksel, chciałbym, żeby on zwrócił mi swoją lokalizację. Tak, te moje 6 stopni swobody. Tak, w Swiftie no to jest macierz 4x4 akurat w tym przypadku. I może ktoś kojarzy, pewnie kojarzycie, w UIKicie jest coś takiego jak hit test. I wcześniej właśnie używano hit testu dokładnie do tego samego, do pobierania takich feature pointów, natomiast troszeczkę to się zmieniło i od iOS 15 został oznaczony hit test jako deprecated i w ARKicie mamy coś takiego jak raycast, tak, query, czyli takie no, promienie światła. Działa to bardzo podobnie, tak, jest uderzenie i sprawdzamy, czy jakiś tam feature point został zwrócony. To, co jest ważne w tej metodzie, to jest oczywiście tylko przygotowywanie query. To, co jest ważne w tej metodzie, to jest to, żebyśmy powiedzieli, na co zezwalamy, ponieważ jeśli zezwolimy tylko na rozpoznawanie płaszczyzny, no to się nie sprawdzi. Dlatego używamy estimated plane. W tym przypadku nawet tutaj jest chyba w dokumentacji gdzieś napisane, że używa to tak feature pointów. OK, dobra, więc mamy takie query. Query wysyłamy do naszej sesji, wyciągamy pierwszy feature point. No i w zasadzie, słuchajcie, no mamy już wtedy wszystkie współrzędne tego naszego feature pointa. I w ostatniej kolumnie mamy umieszczone przesunięcie, czyli no w naszym przypadku jest to ten nasz transform. Więc go pobieramy i dodanie timera to jest w zasadzie tutaj, gdzie no każdy node musi mieć swój identyfikator, a sam timer node to właśnie to, co wspominałem. Ja sobie odziedziczyłem od CNode'a i wsadziłem sobie tam tekst, też taka jest czarna ramka. To jest umieszczane i przy usunięciu, no to jest już wtedy hit test, ponieważ w SceneKicie działa hit test. Dobra, ja się tego upewnię, czy nic nie pominąłem. Dobra, jest git. OK. Feature pointy. O, nawet dobrze widać, bo jak ćwiczyłem prezentację w domu, to już byłem przygotowany, żeby mówić, że no niestety tutaj nic nie widać, ale tutaj akurat super. Więc jak widzicie, te żółte kropki to są właśnie nasze feature pointy. Jest kilka na klawiaturze, gdzieś tam tutaj się też pojawia. Tu jest nasz origin, czyli ten punkt taki zerowy. Bardzo, bardzo przydatne gdzieś tam testowanie tego, włączenie sobie właśnie tych opcji. Jeszcze raz podzielę się tutaj linkiem do kodu źródłowego. I zapomniałem sobie na początku prezentacji powiedzieć, że proszę o uwagę, bo będą 2 konkursy, ale mam nadzieję, że coś tam słuchaliście. Więc bardzo dziękuję za uwagę. No dobra, dziękujemy. To w takim razie zapraszamy Ciebie do zadania pytania. Dobra. 2 pytań, tak Tak, właściwie. pierwsze... Więc pierwsze pytanie za nagrodę za grę, tak? Aha, to ma być trudniejsze, tak? Dobra. Więc pierwsze pytanie brzmi, 6 stopni swobody, na jakie dzielimy 2 grupy? Tutaj chyba widziałam rękę pierwszą. Tak, to będzie transformacja, rotacja. Dokładnie tak.
Tak, to są jednoznaczne, tak, translation, tak. Dobra, to super. To teraz poprosimy o drugie pytanie. Ja już zanoszę nagrodę. Bardzo gratuluję. Dobra, gotowa? Bo musisz tu Muszę patrzeć. Tak, No. tak, już idę. Patrzę. Drugie pytanie brzmi, nazwa klasy w ARKicie, w której możemy używać nodów z Synkita. Może na czacie ktoś. Właśnie chciałam sprawdzić już. Czy może na czacie ktoś? Tylko na czacie mamy lekkie opóźnienie, więc możliwe, że... Nie, nikt na razie się nie odzywa. To może ewentualnie jakaś Jakieś podpowiedź? łatwiejsze? Albo Inne? podpowiedź. Aha, podpowiedź. Albo łatwiejsze. Ktoś tu kolega podnosi. Jak? Nie. Tu jeszcze kolega podnosi rękę. Nie ma jeszcze na czacie, Nie, no, ale możliwe, że opóźnienie po prostu. AR Skin View? Dokładnie tak. Brawo. Dobra, to dla ciebie nagroda od 7N. W takim razie, proszę bardzo. To jeszcze 2 zdania, że zachęcam do śledzenia, do obserwowania. Czasami rzucam ciekawe rzeczy odnośnie machine learningu i AR-a. No i chyba możemy przejść do pytań. Tak, zapraszamy do pytań. Czy mamy... O, widzę, że już tutaj już przechodzę, bardzo proszę. Dobra, bo widziałem w kodzie, że rozszerzałeś tą funkcję add coaching i chciałbym się zapytać w sumie dlaczego? Czy tam coś zmieniałeś? Coś ci nie... Coś było potrzebne dodatkowo? To nam daje, to urządzenie i tak będzie się kalibrować, nie? Aczkolwiek... Też jakąś, Tak, to jest ta właśnie domyślna, w sensie musimy ją jakby wywołać. Widziałem, że na końcu miałeś po prostu extension z tą funkcją add coaching i tam jakieś zmiany miałeś i po prostu ciekawiło mnie... Nie, to jest wszystko tak jak, po prostu Dobra. zrobiłem to w extension, ale to nie jest jakby jakieś customowe Dobra. Czy jakieś jeszcze pytanie mamy? A czy mógłbyś tam podać jakieś przykłady aplikacji w AR, które rzeczywiście uważasz, że są użyteczne, a nie są jakimś gimmickiem? W sensie, no, to nie jest, może zabrzmiało to ironicznie, ale autentycznie jakby to... najlepsze przykłady aplikacji AR-owych, które mógłbyś nam podać? Aplikacje AR-owe, tak? Tak. Z tego co wiem, że w Sephorze możemy testować makijaż. Tak. Oczywiście no tutaj game dev też jest dużym wkładem, szczególnie VR, bo one gdzieś tam, ja zauważam, że jeśli jest jakiś trend na VR, to też i AR w jakiś sposób tam rośnie popularność. Ja przykładowo, nie wiem czy powinienem to mówić, ale mieliśmy w zeszłym roku taki internalowy hackathon, gdzie mogliśmy wyszukiwać oferty pracy. No to wydawałoby się, że na pierwszy rzut oka nie ma tam nic, co można by zrobić w AR-ze. Aczkolwiek właśnie z wykorzystaniem Core Location zrobiłem taką demo aplikację, gdzie na podstawie współrzędnych geograficznych i wysokości wyświetlały nam się oferty pracy w okolicy. W sensie brałeś telefon i nawet do konkretnego biura, nie wiem, tam Netflix czy Tesla mógłbyś dojść po prostu za pomocą tej aplikacji. Także sam byłem trochę zdziwiony, że takie coś można... Także myślę, że kwestia jest jakby biznesu, że może to jako taki feature, tak, że ja bardziej widzę to tak, że rozszerzona rzeczywistość to nie musi być jakby cała aplikacja, tylko jakiś taki feature po prostu, który gdzieś tam jest dodatkowo, tak? No, tak. No to tak, to IKEA to podawałem też. Tak, nawet widziałem, tylko że to w VR-ze było, że nawet Trello jest gdzieś tam też, można sobie stać obok takiej tablicy. No myślę, że wiele aplikacji, my to tak, w VR-ze mówimy na to aplikacje naleśnikowe, gdzie po prostu jest płaski ekran. Myślę, że można przekształcić i coś dorobić w AR-ze.
Teraz słychać, dobra. Mam pytanie z czatu. Czy już miałeś styczność z nowym systemem od Apple odnośnie okularów? No, Apple. Ale to w czerwcu dopiero chyba mają wyjść. A to nie wiem, jakiś może jest insight. Tak, są takie pogłoski już, że właśnie w tym roku, w czerwcu na WWDC mają być zaprezentowane w końcu gogle AR, VR od Apple. Także mam nadzieję, że no, póki co pewnie ta technologia jest niszowa, aczkolwiek wiecie jak to jest. Apple jak coś zrobi, to będzie cool i nagle będzie popularne. Mam jeszcze pytanie od Zuzy. A feature Google Maps, który umożliwia zlokalizowanie się po zdjęciu okolicy, czy to też AR? Feature od Google Maps, który umożliwia zlokalizowanie się po zdjęciu okolicy, po zrobieniu zdjęcia okolicy. Nawet nie Street View, jest takie, że możesz sobie poprzesuwać i ci znajduje. Aha, Ale no nie wiem. w sumie chyba tak, ale nie wiem nawet o co chodzi. No tam jest na pewno akcelerometr wykorzystywany, tak, że się obracamy i to widać. Ale to jest chyba na zasadzie takiej, no, że jest ta współrzędna geograficzna i urządzenie o tym wie, a raczej tam nie nakłada żadnych takich wygenerowanych, tak jak mówiłem w definicji, że tam jednak coś dogenerowane jest jakby sztucznie, tak, przez urządzenie, a tutaj pewnie to jest zdjęcie 360, tak, i my się tylko jakby obracamy. No. Wskazówki takie, tak, do jazdu. Okej, w sensie jest taka opcja chyba, że skanuje się otoczenie z kamery, w którym jakby to, co widzi telefon i na ten obraz narzucane są strzałki, w którą stronę Tak. pójść. I No wydaje tak, mi się, to już, tak. że to tak. jest mixed reality, w sensie to jest chyba AR i jednocześnie Tak, VR tak, jakby tak, tak, połączone tak. ze sobą. O, tam widzę pytanko. Tak, jak już jesteśmy w tym temacie, to sądzę w ogóle, tak jeszcze rozwinę to pytanie, to chyba Zuzi chodziło o to, że jak jesteśmy w większych miastach, na przykład w jakimś Nowym Jorku czy coś, to często tam GPS nas zawodzi. I to nawet chodzi o to, że Google sobie wtedy bierze tak przybliżoną lokalizację i on jeszcze sobie ją tak, że tak powiem, udoskonala po danych właśnie ze Street View i on sobie porównuje te dane ze Street View z tym, co widzimy przez kamerę i dzięki temu mamy lepszą lokalizację. I właśnie jeszcze mam takie pytanie związane z tym troszeczkę, bo na początku powiedziałeś, że Apple jeszcze ma, nie wiem, czy to jako framework, czy jak to tam wygląda, ale że jest taka opcja właśnie, że mamy tą rozszerzoną rzeczywistość z GPS-em i że ona działa tylko w niektórych miastach. I jestem ciekaw, czy wiesz może, czy Apple powiedziało, dlaczego akurat w tych miastach, czy to też jest związane właśnie z To GPS-em? wymaga, te ich samochodziki muszą przejechać przez te miasta i zeskanować właśnie za pomocą czynników LiDAR. Ja może powiem taką ciekawostkę a propos, pewnie część z was kojarzy The Last of Us serial, to w making ofie widziałem, że ten trzeci odcinek, gdzie jest Bill and Frank chyba zatytułowany, gdzie mamy jakby takie osiedle domków, one były skanowane, bo to jakieś były domki po powodzi, więc trzeba by je było trochę odbudować, więc odbudowano je tylko w 3D. Na zasadzie drony przeleciały przez to osiedle i właśnie zeskanowały za pomocą czynników LiDAR, odzorowały całe to osiedle. Także i to jest ta sama technologia, tak? Czyli ten LiDAR pozwala to zeskanować. Ale tak jak wspomniałem, jak mamy ten AR Anchor, czyli no każdy obiekt, który umieszczamy, możemy mu dorzucić współrzędne geograficzne i to jest super fajne, że skorzystając z bibliotek, które gdzieś tam są na GitHubie dostępne, Core Location AR Kit globalnie będzie działać. Nie będzie tak to precyzyjne oczywiście jak w tych miastach, które Apple zeskanowało, ale no jakieś to będzie przybliżenie na pewno. Ale bardzo ciekawe pytanie, dzięki. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Tak, tu kolega. Dobra, to już idę jeszcze raz obok. Dobra, bo mamy teraz w sumie AR Kita i Reality Kita i tak ostatnio jak gdzieś się coś w tym temacie bawiłem, to się w sumie zastanawiałem, do jakich rozwiązań, którego narzędzia tak jakby używać, co dla jakich rozwiązań będzie lepsze. Wiesz co? Ja też widzę, zastanawiałem się, jak robiłem tę demo aplikację, czy może ją zrobić właśnie z Reality Kitem, albo może pójść ścieżkę synkitową, że tak powiem, no bo tutaj jakby używamy tego SynNode'a. I
To tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o ilość przykładów w sieci, jeśli nie za bardzo jeszcze wiemy, jak to wszystko działa, to chyba bezpiecznie jest pójść w tą stronę synkitową. Tam możemy zrobić wszystko w zasadzie. Nawet nie możemy tam wsadzić na przykład UI view, żeby był przed nami, ale możemy na przykład jego reprezentację obrazu po prostu zrobić snapshota i możemy go wtedy umieścić i tam odświeżać co jakiś czas. Jak szukałem czegoś takiego, jak to zrobić w Reality Kicie, no to jest trochę to trudniejsze i też te pliki, te modele 3D, które możemy umieścić, jeśli chcemy mieć jakieś wcześniej zdefiniowane tekstury, to fajne jest to w Reality Kicie, że za pomocą tej aplikacji Reality Composer możemy tam, nie wiem, przejść wokół jakiegoś buta czy coś, to co chcemy umieścić w naszym doświadczeniu AR-owym i bardzo łatwy sposób zeskanować i jakby wyeksportować to do USDZ pliku. Czyli tu jakby możemy też to jakby zrobić jakieś customowe tekstury w Blenderze i tak dalej. Natomiast ja tak bardziej podchodzę, że jeśli chciałbym zrobić jakąś taką prostą może grę, to bym na pewno szedł w stronę SceneKita. Natomiast takie jakbyśmy chcieli tak najbardziej jak Apple zaleca, no to pewnie byśmy korzystali z Combina, Reality Kita i jakby działalibyśmy na tych encjach, tak, których jakby, no tutaj to nie jest zakres tej prezentacji, ale no tak. No, nawet nam się z kolegą w sumie prowadzącego na uczelni udało tak zeskanować i wrzucić do aplikacji, więc dosyć dobrze to działa. Tak, to jest fajne. Jeszcze jedno. Tak, ponieważ troszeczkę siedzieliśmy sobie z kolegą i robiliśmy jakąś apkę na studia, więc też mnie temat troszeczkę interesuje. Ale właśnie, nie wiem ile siedziałeś w Reality Kicie, ale jest tam też opcja taka, żeby nadać sobie teksturki metalowe, nie? I wtedy sobie, jak robisz kalibrację tego telefonu i on się rozgląda, to on sobie robi takiego prowizorycznego skyboxa, nie? I sobie nakłada te teksturki. Więc zrobiliśmy to i jeszcze dorzuciliśmy fizykę i już mój telefon po 30 sekundach też był gorący, nie? Więc Okay. Nie wiem, czy bawiłeś się tym i czy jest jakaś możliwość optymalizacji tego sensowna? To ja jakby robiłem bardzo coś podobnego do motion capture i faktycznie jakby ładowarka musiała być podpięta non-stop. No ciężko mi powiedzieć coś na ten temat, w sensie takim, no nie, na pewno to zużywa dużo gdzieś tam performance'u, ale no cóż to... Ale się trochę rozkręciliśmy, nie? No, może jeszcze jakieś pytanko? Coś? Panie, czy na czacie coś mamy? Jeszcze się zapytam. Nie. To chyba wszystko w takim razie. To dziękujemy Ci bardzo. Dziękuję za również. prezentację. Wielkie brawa.